1044-нчю гьадис. Бу да Расулуллагь алайгьиссалату вассалам шолай пример гелтирип айтгъан. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم. Беш де намазны масалы бир оьзенни масалындадыр, юрюп турагъан, ай, токътагъан кёлде тюгюл, юрюп турагъан. Гъамр деп айта кёп сув, то есть уллу, кёп сув гелеген сув таза сув бола. Кёп гелеген сувда гьеч нас токътамай, къалмай. Ай, кёп сув деп айта Расулуллагь. Юрюйген кёп сувну масалындадыр. Сизин биригизни эшиги алдында, къабакъ алдында, шонда гьар гюн беш керен киринеген адамны масалындадыр, беш намаз этеген адамдыр. Шу да алдагъы гьадисге ошагъан гьадисдир. Гьали намазлар айтды чы, хаталаны тазалай деп. Гьали бир адам шолай гюнагь этип, Расулуллагьны алдына гелди. Биз айтдыкъ, она башындан намаз яман затлардан гери ура дедик. Яман затлардан гери ура болса да, адам хатагъа тюшме бар инсанда. كل بني آدم خطاء. Бирев бир гюнагь иш этип къойса, гьа, сени намазынг къабул болмай деген маъна тюгюл. Хатагъа тюшме бар да. Адам биле-биле туруп, эс тапмай, тапма да къасты да ёкъ, дагъы да этемен, этме де этежекмен дегенлер бола чы. Гьали о, сен чи намаз этесен, неге шуланы этесен дегенде, валлагь, яман этемен деп айтмай. Я бек этемен, дагъы да этежекмен, бармы айтагъаным шу гюнагьланы. Саякъ айлана буса да, ялгъан айта буса да, башгъа зараллы иш эте буса да. О башгъа масъала. Адам хатагъа тюшюп, хатагъа пашман да болуп, я шуну яман этдим, алгъасап, ачувланып сёйлеп къойдум. Нафсымны бираз тарбияламасам болмай. Уьйренип къалгъанман, шулай адамланы арасында тура туруп, шо ишлени оьзюмде бир енгил гёреген болуп къалгъанман. Нечакъы да иш этемен деп гелген адам, она гьана, ону уже намаз тарбиялай тура. Ону намаз тазалай тура. Гёремисен? النفس اللوامة. Аллагьу Таала макътагъан. Алай нафс адамны даим оьз-оьзюне айып этеген. Оьзю этеген затны эрши гёреген. Алайса намаз бар экен чы да, огъар пайдасы. Масала, гьали шу адамны масала.